Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ bon biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ October ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 12, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ maˇ cawˬ. Kaꞈ ve shehˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ aˬ sho-eˬ teˇ paˉ awˬ hkehˍ te ve chaw teˇ hpaˍ, aˉ htaw chaw maˇ tcuhˆ ve, naˆ bawˆ maˇ tcuhˆ ve, lehˬ geh juˆ maˇ tcuhˆ ve, hkaˆ bawˆ maˇ tcuhˆ ve, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kaꞈ ve shehˉ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve tehꞈ shawˍ leh, ponˬ ponˬ k'oˆ ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh, sha hteˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o laꞈ caˉ vawˆ ve ponˬ lonˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, kaꞈ ve shehˉ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Kaꞈ ve shehˉ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw haiˬ teˇ hpaˍ, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ, yawˇ hui htaꞈ te luˬ la ve, ca bawˆ la ve k'o, naˆ maˇ bawˆ, naˆ bawˆ maˇ poˆ tuˬ naˉ, shehˉ chi pfuhˇ a k'o naˆ bawˆ ve maˇ poˆ ceˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve shehˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh yawˇ hui chi, yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ shehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ pfuhˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, hk'aˬ ma kaꞈ ve shehˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ kaꞈ pfuhˇ taˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ ve, mawˇ ve, suh ve, chi ve htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ htaꞈ te luˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, hk'awˇ bawˆ laˇ ve, hk'awˇ tiˇ laˇ ve laˇ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, kaꞈ ve shehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca pfuhˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te luˬ laˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ maˇ cawˬ. Co ha teꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, kaꞈ ve shehˉ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ la g'a ve, shehˉ hk'e le ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon shehˉ htaꞈ G'uiˬsha te leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'oˆ, te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, kaꞈ piˇ lawˬ ve shehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu kaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ te luˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ maiˉ maiˉ taˍ laˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw neˇ law neˇ, g'uiˬ neˇ haˉ neˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve Kaˍiˉnaˆ htaꞈ shu maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve naˍ k'aꞈ puiˉ lo awˬ maiˉ te taˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'o, suhˍ pun g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, awˬ maiˉ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ iˉ naˆ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve, awˬ maiˉ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a leh pfuhˇ taˍ ve k'o, yawˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ maiˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo maiˉ taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a leh, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ shonˇ gaˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ maiˉ oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 te 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ geh chehˇ taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ taˆ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo hkanˍ leh huˉ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ la chehˇ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma kaꞈ jehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ htaꞈ maˇ bawˆ sheˍ htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ leh, canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ co ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yehˇ-o k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ma, ka nehˉ 10 leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Laꞈ caˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'awˆ taˍ ve uˉ tcuhˍ, veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ, ka taˍ ve htanˍ tuˬ, vawˆ taˍ ve geh aˉ htaw leh tcuhˉ taˍ ve hkuiˉ nuˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Tsuhꞈ taˍ ve haˍ pi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ pfuhˇ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ maiˉ pfuhˇ taˍ ve hk'e le hpehꞈ leh, ngaˬ hui haiˬ ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ g'a sho tuˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ ve shehˉ hk'e le ve piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, uiˍ la mvuh la tuˬ, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ tuˬ, paw la sha la tuˬ, hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shehˉ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Shehˉ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28, ka nehˉ 1 te 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ve 33 hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ sha ha lehˬ ve, dawˇ sha ve joy tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, Kaˇlaˇ hpfuhˇ liꞈ mehˆ JOY, joy k'oˆ ve chi, J k'oˆ ve chi, Jesus the first, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. O k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, other the second, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ kuiˬ lo teh leh, Y teˇ maˬ lehˬ, yourself the third, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ lawn, a shu yawˇ awˬ to lehˬ, awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ shehˆ htaˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, peuˬ k'o awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teh ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ leh meuˇ teh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, kaꞈ ve shehˉ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yuˬ kehˬ maˇ g'a ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ lehˬ k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ chi yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ taˉ ve htaꞈ awˬ shinˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aˍ chi awˬ 17 hkeh cawˬ ve law ceˇ. 17 hkeh cawˬ ve a chi ve a hk'e leh awˬ pa chi k'oˆ ve, awˬ 17 hkeh ve chi ve htaꞈ teˇ hkoˇ awˬ hk'e leh awˬ viˉ paˍ lonˉ heuˆ k'oˆ ve, hk'e leh shehˆ pfuhˇ leh teˇ pfuhˇ k'o awˬ nyi paˍ heuˆ, awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh k'awˇ pfuhˇ k'o teˇ pfuhˇ ceh heuˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkeh cawˬ aˉ ve chaw 17 hkeh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, 17 hkeh ve teˇ hkoˇ k'o, 8 hkeh leh teˇ hkoˇ liˉ k'ai ve, 8 hkeh teˇ hkeh k'awꞈ leuˉ ve, 9 hkeh k'o maˇ k'awꞈ lawꞈ, teˇ hkeh leuˉ ve te maˇ laˬ. Chi pa taw oˇ ve yaꞈ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ pfuhˇ a kaꞈ k'awꞈ te maˇ laˬ ve, ngaˇ hkeh leh teˇ hkoˇ hpaˆ hk'e k'awꞈ k'ai ve te maˇ laˬ. Chi pa taw leh k'awˇ pfuhˇ leh teˇ pfuhˇ k'awꞈ te ve kaꞈ le, te maˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkoˇ hpaˆ, teˇ hkoˇ hpaˆ, teˇ hkeh hpaˆ chi ceh ceh leuˉ ve, a shu kaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve, hk'aˆ hoˉ lawˬ k'o chaw mawˇ teˇ g'aˇ geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aˍ 17 hkeh, teˇ hkoˇ k'oˆ ve pa taw, 8 hkeh hkoˇ k'o pehˬ maˇ laˬ. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma te le, 17 hkeh ve a yawˇ aˉ hk'aw lo ve awˉ k'aˍ teˇ hkeh k'awꞈ sheh keu shiˍ leh awˬ hk'aw leh, 18 hkeh te biˇ piˇ a ve yoˬ. 18 hkeh ve a teˇ hkoˇ te a k'o, awˬ viˉ paˍ lonˉ awˬ k'awˇ hkeh g'a k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh shehˆ pun teˇ pun heuˆ oˇ ve pa taw, 18 hkeh ve shehˆ pun shehˆ hkawꞈ k'o 18 pa taw, awˬ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hkawꞈ hkeh pehˬ piˇ a ve yoˬ. Awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ chi k'awˇ pfuhˇ leh teˇ pfuhˇ heuˆ k'oˆ ve pa taw, 18 hkeh k'o, k'awˇ pfuhˇ k'o, k'awˇ pfuhˇ k'o, k'awˇ nyiˇ te k'o 18 hpehꞈ pa taw, awˬ leh paˍ teˇ hkeh htaꞈ nyiˇ hkeh piˇ a ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ lonˉ awˬ hk'aw leh k'awˇ hkeh, awˬ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh hkawꞈ hkeh, k'awˇ hkeh leh hkawꞈ hkeh pawˆ k'o, chi 15 hkeh g'a ve awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ nyiˇ hkeh pawˆ k'o, 17 hkeh g'a ve yoˬ. Chi pa taw oˇ teˇ hkeh pawˆ a ve teˇ hkeh htaꞈ hk'a shehˍ lonˉ maˇ heˆ k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ chi yawˇ ve teˇ hkeh yawˇ k'awꞈ sheh hk'awꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ shinˉ piˇ a ve hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ pehˬ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca te maˇ g'a ve haˍ kuiˬ chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pawˇ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ pawˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ kehˬ nawˇ nawˇ te leh daꞈ jehˬ hteˇ shawehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ peuˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo teh taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ve shehˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai piˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ canˇ paˍ bawˆ laˇ ve, mehˆ shiˍ nyi lehˬ mawˬ maˇ g'a ve te luˬ te sheˆ laˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ g'a shoˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ve shehˉ teˇ hpaˍ, naˆ bawˆ maˇ tcuhˉ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui veuꞈ leh awˬ hk'aw leh te toˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ ve shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha htaꞈ kaꞈ Saˍtanˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ la biˇ la piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi sheˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ shu te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'aꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ taˍ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a henˇ yuˬ taˍ ve awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ca chehˇ ve kaꞈ ve shehˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ lehˬ, kaꞈ jaˇ ve shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ yonˍ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ piˇ-oˆ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ co zuhˬ miˉ zuhˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ haˍ yaˇ haꞈ geh g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha ha lehˬ ve leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, na g'a daꞈ ve maˇ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ htaˇ, yawˇ hui kanˉ te ve hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu htaˇ pun henˇ chehˇ ve htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ ve hk'e, naˬ gu tuˬ hpu shi maˇ cawˬ ve pa taw ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ k'o, co ha teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ k'ai maˇ shoˉ k'ai. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a suhˍ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ nawˬ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Taˇ dawˇ tuˬ hk'a peu-eˬ, nyi ma luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, hk'a g'awˇ ve Yaˇ hpu cawˬ, ngaˬ ve nyi ma maˇ luˬ, yawˇ ve yaˇ tiꞈ hpehꞈ